Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa kabar semua pelajar? Oke, untuk siri tutorial ini kita akan cerita berkenaan dengan bahasa pengatur caraan yang baru ya, SQL. Jadi seperti biasa kita kena tahu SQL ini apa? Standard Query Language, yaitu bahasa pertanyaan berstruktur dengan singkatan dikenal sebagai SQL. Oke, dia digunakan untuk mencapai dan mengemas-kini data. Ingat ya, ambil dulu kata kuncinya, mencapai dan mengemas-kini data dalam pangkalan data. Oke, jadi SQL ialah bahasa pengatur caraan piawai yang digunakan untuk berhubung dengan pangkalan data melalui sistem pengurusan pangkalan data. Oke, piawaian ini tidak bergantung kepada jenis mesin yang digunakan, sama ada International Business Machine IBM ataupun Microsoft ataupun Oracle. Oke, oleh sebab itu hampir semua sistem pengurusan pangkalan data mengenali penyertaan SQL. Nah, jadi SQL ini wajib kita belajar ya. Oke, seterusnya kita coba kenal dahulu ya, apa dia SQL nih. Pengenalan SQL. Arahan SQL ini terbagi kepada tiga. Yang pertama tentang DDL. DDL ini maksudnya Data Definition Language ataupun bahasa takrifan data. Oke, apa yang dibuat dalam DDL nih? Penyataan SQL yang digunakan untuk mencipta. Nah, ini ingat ya, mencipta dan mengubah struktur pangkalan data. Oke, struktur pangkalan data. Contoh, inilah arahan-arahan yang digunakan dalam DDL, yaitu create, alter, drop. Ini kalau jumpa nih dalam coding, maka ini adalah kategori DDL, yaitu mencipta, mengubah struktur dalam pangkalan data. Seterusnya yang kedua, tentang Data Manipulation Language ataupun bahasa pengolahan data, DML. Apa yang dibuat dalam DML nih? Nah, kamu baca di bawah nih. Penyataan SQL yang digunakan untuk manipulasi data dalam jadwal. Jadi dalam DML nih, kalau kamu jumpa select, insert, update, delete, ini adalah sinteks yang bertujuan untuk manipulasi data. Manipulasi data. Di dalam mana dia manipulasi? Di dalam jadwal itu, bukan di dalam pangkalan data. Seterusnya yang ketiga ialah tentang DCL. DCL ini maksudnya bagaimana kita boleh kontrol data. Kamu lihat sini. Penyataan SQL yang mengawal capaian data dalam pangkalan data. Seperti grant dan revoke nih ya. Nah, ini semua nih arahan-arahan dalam bahasa pengatur caraan SQL. Kita akan belajar siri by siri untuk memahami semua nih. Oke, pelajar, untuk memahami jadwal ini adalah jadwal. Jadwal apa nih? Semua nih, ini jadwal barang. Dan berapa medan dia? Kalau sebut medan, ini kita tahu medannya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ada 11 medan. Jadi ini apa pula nih? Dalam kolom nih, row dan baris nih. Oke, ini dinamakan sebagai record. Ini semua nih namanya record. Jadi pelajar kena tahu ya, yang mana satu jadwal, yang mana satu medan, yang mana satu record. Nah, ini barang ini adalah nama jadwal untuk keseluruhan ini. Dan yang di sini adalah dia punya medan. Medannya ada 11 tadi. Yang kita tahu, nomor barang, nama barang, kuantiti, harga seunit. Oke, di dalam ini adalah record dia. Record. Macam ini E01 ini adalah record untuk nomor barang. Oke, ini bola sepak, ini adalah record untuk nama barang. Ini kena tahu dahulu sebelum kita pergi belajar bagaimana SQL itu digunakan. Baiklah pelajar, dalam SQL juga kita diperkenalkan dengan beberapa jenis data. Digunakan adalah untuk lajur yang mengandungi data yang tetap dan seragam, contoh jantina. Baca
ialah string yang boleh diubah antara 0 hingga 255 patah perkataan. Baca digunakan untuk lajur yang mengandungi data atau tidak seragam, contoh nama, alamat. Nah, jadi ini semua nih jenis data ini kamu ingatlah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jadi kamu kena ingat 10 jenis data yang digunakan di dalam SQL ya. Dan ini kamu baca sendiri. Oke, pelajar. Seterusnya kita masuk kepada membina pangkalan data. Pangkalan data boleh dibangunkan dengan menggunakan sistem pengurusan pangkalan data, yaitu kamu boleh gunakan seperti MS, Access, Oracle, SQL, dan sebagainya. Untuk membangunkan pangkalan data menggunakan SQL, aplikasi ini boleh dilancarkan, yaitu tertingkap XAMPP, Control Panel. Oke, pelajar. Untuk kita menggunakan bahasa pengatur cairan SQL nih, kamu ada install XAMPP Control Panel. Rasanya untuk pelajar sudah tahu nih ya, sebab ini wajib diinstal untuk kita laksanakan SQL di dalam pengatur caraan project kerja kursus. Sebelum pelajar mengikuti siri seterusnya, pastikan setiap orang pelajar kamu telah menginstal XAMPP ya, sebagai control panel untuk membolehkan arahan SQL ini dilaksanakan ya. Oke, nanti saya akan terangkan langkah-langkah seterusnya di siri-siri yang akan datang. Itu saja. Selamat mengikuti siri seterusnya di dalam channel Bedah Coding untuk bahasa pengatur caraan SQL.